Hérna heimir, það fyrir að vera þreytt að gera þessi endalösu játefli. Já, algjörlega. Við erum náttúrulega bara sjálfum okkur vestir. Byrjuðum enn leik vel, spiluðum fínt, komust yfir sangjart og í framhaldinu þá kemur bara svona hefðbundi bíð og sjá sindrum hvað þeir ætla að gera og hvað við komumst upp með í leiknum í staðan fyrir að sína smá drápseðli og gangi í verkin og þeir jafna leikinn og svo skoruðu aftur og svo eftir að þeir jafna þá sínum við smá þunga en ég skil það ekki, það er miklu betra bara að skora eitt og fylgja við eftir í staðan fyrir að fara alltaf í gang þegar leikirnir eru jafnir eða þeir verum konur undir. Þið voru þessi leikur fór svona dauflega af stað og síðan kom svolítið kraftur í ykkur eftir að þið komist yfir. Af hverju náðu ekki að nýta það, Pétur? Það er góð spurning maður. Það er stórtir spurtir oft fátum svör. Finnst þetta að vera bara það sem er búið að vera í gangi í svolítið í sumar? Já, við erum frábært fótboltalið en það þarf að spila í 90 plus mínútur. Og í mörgum leikjum að þá ætlum við alltaf að fara að redda hlutunum á síðustu metrunum og sjá hvað við komist upp með og það bara gengur ekkit til lengdar, þá fáum við ekkit úrslit, það ekkit svakalega flókið. Þegar ég horfa þá finnst mér eins og ég kannski menns ég horfa næsta mann og bíða eftir að hann taki á skarið, ertu sammála því? Já, algjörlega, það er mörkin sem við erum að fá á okkur í þessum leikjum að þau eru yfirleitt þannig að menn eru ekki nálægt hvor öðrum og ekki að hjálpa hvor öðrum og mörk kom eftir mistök og það er þannig, við erum ekki alltaf þrýðningarna og svo framvegis. Þú skrifaði svolítið fyrirsagnirnar með byrjunarliðið með að setja Pétur Viðarsson í dag, hvernig fannst þér hans innkoma? Mér finnst Pétur mjög öflugur, hann kom inn í liðið með það sem við vildum að hann myndi koma með, hann kom með drifkraft og gaf sér allan í leikinn eins og hans er von að vísa en auðvitað tekur það lengri tíma fyrir hann að spila sig í form.